Halo guys, hari ini aku mau isi kulkas aku yang kosong ini di bawah banyak ciki gitu loh guys. Nah ini ada pelangi, tario, mie goreng, ini ada bubur sumsum atau apa ya itu mah. Nah ini aku taruh ini dulu ya putih-putih. Agak dingin gitu ya kulkasnya. Nah ini aku ambil. Dan yang pelangi-pelangi inilah ya yang aku suka banget. Ini mie gorengnya sama terionya ya guys. Nah sama ini yang kue apa namanya kayak bom-bom. Itu biar dingin guys, biar enak dikrik-krik gitu loh. Terus sama kue ada makis apa ya? Nah iya krim dia itu. Bye bye.